ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯇ ꯀꯨꯏꯃꯟꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯀꯧ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯛ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯄꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯄꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯈꯜꯍꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯛꯄꯗꯣ ꯄꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯁꯥꯔꯝꯕꯩꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯍꯌꯦꯡ 3Dꯗ ꯁꯦꯝꯅꯉꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯇꯣꯔꯤ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤ ꯀꯃꯤꯛꯀꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯩꯅꯤ ꯆꯤꯅꯥꯜꯋꯥꯏꯅꯤꯗ ꯑꯗꯩ ꯇꯨꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯛꯄꯁꯤ ꯄꯦꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ yengasi Lyfta vanting, mikunting nari Tumpai akatos, ake akatos Ekong talana, weruta yasi Za uo e fru, ikni maya Lyfta vanting, mikunting nari Tumpai akatos, ake akatos Ekong talana, weruta yasi Za uo e fru, ikni maya Lyfta vanting, mikunting nari Tumpai akatos, ake akatos Ekong talana, weruta yasi Za uo e fru, banting mikunting nari upaya gatos ake gatos ekong talana weruta yasi kaisu leitaba pensiga kaisu leitaba chisiga kaisu leiba khutchina thada kaisu leiba kaino thokpa yenge mayam yegi da